Panahabon sa sarong stall sa Talisay Public Market sa Camarines Norte sa pool sa CCTV. Uyan report ni Veblen Reynes. Mayo pang benta asin haros kakabukas pasanakan fruit stall na ini ni Aileen Kalinog kan Marisa subuot niya na nawawara na sa iyang bag na nakasabit sa gilid kan sa iyang pwesto sa Talisay Public Market sa Talisay, Camarines Norte. Ang nasambitan ng bag ni Guanin Laog na pukumas humenos 20,000 pesos. Duwang cellphone, alahas, ATM cards asin vaccination card nakabali sa nalalay kanda ipanabibistong sospetsyado. Sigun sa biktima, dakol na subuot ang insidente din harabunan sa lugar, alagad da iman na aksyonan. Gusto ko lang po sana, kasi ang dami nang nakawan dito dun sa amin. Wala pong nangyayari na aksyon na ganun. Na mahuli man lang yung nagnakaw. Nakita na po sa CCTV. Tapos may nagkapit sa akin dito, may nakakilala. Sa CCTV footage nakuha ka na sambitan ng public market. Mahihilingan sarong lalaki na nagkapirang beses nang nagpabalik-balik sa stall ni Kalinog, asin garo naghahanap sa nanin tiyempo. Sa ikaapat na pagkakataon, duman na kinuakan sospek kan bag asin nag-agi sa likodang parte kan merkado publiko. Depensa man kan opisina kan merkado publiko, day man subuot sa gabos na oras, mababantayan ninda ang mga nangyayari sa paagi kan monitor. Alagad da iman sinda nagpapabaya sa saindang trabaho. Actually, may CCTV kami for monitoring. Pero it doesn't mean naman na 24 hours kami or during naman office hours, kailangan kami nakatingin sa ano. As you can see, 16 channels yon. Sa ngunyan nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad nganing masusog ang nasambitan ng sospetsyado. Ini si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.